Хӗлле курӑк курӑнманнипе газон ҫине автомобиль лартсан штраф тӳлеттермеҫҫӗ. Анчах та ку машинӑсене унта лартма юранине пӗлтермест. Асӑрхаттаракан паллӑсене автомобиль хуҫисен тимлӗ пулмалла, унсӑрӑн штраф тӳлемелле пулӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хуҫалӑх уйрӑмӗн ӗҫченӗсем эрнесерен рейда тухаҫҫӗ. Вӗсем хулари йӗркене пӑсакансене пӑхса ҫӳреҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсене тӗл пулсан вара машинӑсене блокираторсемпе хупса лартаҫҫӗ. Ленин администрацийӗ паян Шупашкар чиркӗвӗнче законлӑ ларнӑ блокираторсене хывма хушать. Ҫавӑнпа та машина хуҫисемпе калаҫатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Енчен пӗр чӗлхе тупмасассӑн эпир вӗсене демонтировать тӑватпӑр. Автомашинӑсене юраман вырӑнта лартакансем Чӑваш Республикин саккунӗн 10-мӗш статйине тата Шупашкарӑн илем кӳрес правилисене пӑсаҫҫӗ. 2015 ҫулхи кӑрлачпа нарӑс уйӑхӗсенче Ленин район администрацийӗн ЖКХ уйрӑмӗн специалисчӗсем полици ӗҫченӗсемпе тата ертсе пыракан компанипе тачӑ ӗҫленӗ. Вӗсем 28 метр сӑнчӑр тата 15 автоблокиратора сӳттернӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов.